Pour ce récital de reprise, nous vous proposons 3 séquences poétiques. Nous allons ouvrir la première séquence que nous avons intitulée « Nature et jardin ». La nature est un thème de prédilection chez les poètes. C'est une incarnation du divin, c'est un lieu de repos, de recueillement. C'est aussi, et on le voit notamment chez les symbolistes, un miroir des états d'âme. Donc les poètes ont célébré la nature, sont entrés en communion avec elle, que ce soit dans ces versions que j'oserais dire entre guillemets naturelles. La nature naturelle, ça fait bizarre. Bon, la nature qui reste un peu sauvage, et dans cette nature qui par contre peut être très, très agencée, et là ce sont les jardins. Comme nous surplombons la Loire, que la Loire est un pays de poètes, que les poètes ont beaucoup chanté la Loire, nos poètes d'art et poésie de Touraine ne pouvaient pas y être indifférents. Ils ont donc écrit des textes sur la Loire. Guy Péricard, qui est assis derrière moi, lira le premier texte. Son premier poème, ce poème s'intitule « Mystérieuse Loire ». Alors ce poème joue sur un paradoxe qui est assez connu de la Loire, c'est qu'on sait qu'il y a eu des drames dans le passé sur la Loire. C'est un fleuve quand même qui était un peu indompté. Il peut être inquiétant, voire à l'origine de drames donc, mais il est également attirant et même apaisant avec ses sables au soleil. Ensuite, il y aura un deuxième poème sur la Loire dit par Rémi Godet, qui lui suivra le cours de la Loire et en montrera la variété des paysages et la variété souvent des humeurs. Donc Guy, à toi. Mystérieuse Loire, ô Loire, sauvageonne, aux terribles colères, mère de 1000 deuils et de tant de sanglots, mais qui sus attirer nos rois près de tes flots, quel secret cache donc tes rives séculaires? De quel démon trompeur, de quel dieu tutélaire as-tu reçu pouvoir de tramer tes complots, comme de nous offrir, en scintillant tableaux, tes horizons nimbés des ors crépusculaires? Paresseuse sirène aux éclats souverains, ton chant, souvent fatal à trop de riverains, monte encore aujourd'hui de tes îlots de sable. Mais l'homme a contenu tes élans meurtriers, et tout en prolongeant ton charme irremplaçable, apaisé dans ton corps ton sang de destrier. Ode à la Loire. Tu te prélasses, fleuve ondoyant, traverses parfois exubérants vallées, plaines et champs, au gré de ton caractère changeant. Petit filet d'eau, ruisseau à ta source, du massif central tu commences ta course. Au fil de ton parcours, tu trouves de la ressource, des rivières symphéodes vont remplir ta bourse. Elles te donnent calme, légèreté, aisance, voire même un peu de suffisance d'être doté d'une telle puissance et aussi de coupable insouciance. Te voici maintenant à ton apogée, majestueux au milieu des plaines herbagées, des bois et des champs fourragés, au flanc des cibles royales pour les protéger. Tu te fais artiste au printemps, des îlots de sable se dessinent en ton sein, changent, deviennent instables au fil des ans selon ton humeur, ta variable. C'est pourquoi on te qualifie de non navigable. Pourtant, et depuis la nuit des temps, gabarres, plates et tout cabanés ont largué leurs amarres. Traçant un sillage sur l'onde, un marin à la barre, chargé de quelques fêtards, de denrées rares. Tu peux aussi être pris d'un courroux violent, ne reste plus dans ton lit, coupable d'overdose, à la fonte des neiges et les pluies de printemps. Tu chéris arbres et tout ce qui t'indispose, toi le fleuve, aux reflets scintillants, aux éclats de milliers de pièces d'argent,
Tes flots ocres grondent dans un grand chambardement, submergent les rives, les champs avoisinants. Puis, tu regagnes ta couche, passer ta colère, laissant ça et là quelques vestiges de ta folie passagère. Tes eaux s'éclaircissent de jour en jour, régulières. Le soleil salue l'événement à sa manière, se mirant sur les flots devenus à nouveau brillants, où déjà s'activent quelques brochets frétillants. Superbe fresque irisée au ton pétillant. Ô Loire, fleuve calme, vif et à la fois sémillant, par ta grâce et ta beauté, tu me séduis. Te regarder, t'admirer, j'en suis réduit. Et pour cela, je ne voudrais pas être éconduit. C'est pourquoi je te dédie ce poème aujourd'hui. Nous quittons ensuite la Loire pour la nature dans sa version recréée par l'homme, à savoir les jardins. Alors le jardin a toujours été un lieu aussi de prédilection pour les poèmes. Le jardin est en effet un lieu qui est favorable à la pensée, à la spiritualité, à l'imagination. Et pour les poètes, c'est aussi un lieu porteur de symboles qui sont au cœur de la poésie. Anna de Noailles est une poétesse française d'origine roumaine, née en 1876, et elle s'est partagée entre les cercles artistiques, littéraires parisiens et les rives du lac Léman. Dans son poème « Le jardin et la maison », elle nous fait goûter l'atmosphère tout apaisante d'une fin de journée dans un jardin. Il y a ensuite un deuxième poème d'Henri de Régnier. Alors lui est né en 1864. C'est un poète proche du symbolisme. Son poème, c'est Le jardin mouillé, et il nous livre là un poème tout en délicatesse, qui, on pourrait dire, est à la fois empreint de sérénité, mais aussi de mélancolie. Donc on est bien dans un climat symboliste un peu flou, où les états d'âme et la nature sont au diapason. Et puis, peut-être vous faites bien attention à la fin, il y a ces deux vers. L'averse semble maille à maille tisser la terre avec le ciel. De très beaux vers, et également des vers qui peuvent être vus comme d'une grande spiritualité. Le jardin et la maison. Voici l'heure où le pré, les arbres et les fleurs, dans l'air dolent et doux, soupirent leurs odeurs. Les baies du lierre obscur, où l'ombre se recueille, sentant venir le soir, se couchent dans leurs feuilles. Le jet d'eau du jardin, qui monte et redescend, fait dans le bassin clair son bruit rafraîchissant. La paisible maison respire au jour qui baisse, les petits orangers fleurissant dans leurs caisses. Le feuillage qui boit les vapeurs de l'étang, lassé des feux du jour, s'apaise et se détend. Peu à peu, la maison entr'ouvre ses fenêtres, où tout le soir vivant et parfumé pénètre. Et comme elle, penchée sur l'horizon, mon cœur s'emplit d'ombre, de paix, de rêve et de fraîcheur. Le jardin mouillé. La croisée est ouverte. Il pleut, comme minutieusement, à petit bruit, et peu à peu, sur le jardin frais et dormant. Feuille à feuille, la pluie éveille l'arbre poudreux qu'elle verdit. Au mur, on dirait que la treille s'étire d'un geste engourdi. L'herbe frémit, le gravier tiède crépite, et l'on croirait là-bas entendre sur le sable et l'herbe comme d'imperceptibles pas. Le jardin chuchote et tressaille, furtif et confidentiel.
l'averse semble, maille à maille, tisser la terre avec le ciel. Il pleut, et les yeux clos, j'écoute de toute sa pluie à la fois le jardin mouillé qui s'égoutte dans l'ombre que j'ai faite en moi. Nicole Lartigue, que l'on ne présente pas, dans un sonnet qui nous emmène en promenade dans un lieu que certainement pas mal d'entre vous connaissent et qui a su réaliser ce qu'elle dit être une osmose entre la beauté du lieu, la paix qui en émane, les réminiscences littéraires qui l'inspirent. Il s'agit du jardin littéraire du manoir de la Tour à Saint-Cyr. Et d'une anodine promenade, finalement, on en arrive aux grandes interrogations philosophiques. Le dernier texte dont votre serviteur est l'auteur joue sur ce dernier registre, puisqu'il s'agit de la philosophie du jardinier. Paradoxalement, cette philosophie est qu'il n'y a pas trop de questions philosophiques à se poser. Il n'y a qu'à regarder la nature, le jaillissement permanent de la vie. Nulle autre preuve n'est nécessaire pour intégrer en soi une dimension spirituelle, la présence du divin pour certains, celle d'une espèce de sacré laïque pour d'autres. Le jardin des poètes, c'est un jardin discret, aux couleurs romantiques, une incitation au dépaysement. J'écoute les oiseaux, leurs jolis pépiments, sous la voûte en berceau des ombrages mythiques. Les auteurs me léguant la lumière des mots, dans ce lieu sensuel, je vais de rime en prose. La beauté de cet art, clamée par les échos, j'y ressens un plaisir, une sorte d'osmose. Les plus sereins espoirs sont dans ce paradis. C'est un moment de paix, de bonheur infini, un concert en plein air, comme on l'affectionne. Par l'odeur des tilleuls, je me laisse troubler. Qui je suis et d'où je viens? Mon esprit papillonne. Il m'entraîne au lointain pour mieux me retrouver. La philosophie du jardinier. La preuve est là, dans ce jardin d'évidence où tu t'attardes ce soir, répétant les gestes de l'homme ordinaire, comme un rite éternel en offrande à la terre. La preuve est là, dans la tige dressée droit vers le ciel, dans l'innocence des herbes, dans la vertu des simples, et dans l'insecte obscur qui travaille, dans le balai des oiseaux sur l'écran du ciel, dans tout ce qui croît et se meut sur et sous la terre. La preuve est là, dans l'araignée tissant sa toile, dans le félin tout à sa proie. Oui, aussi dans ce qui guette et qui frappe et tue. Inutile est le procès, et la mort ne serait citée qu'à témoin. Non-lieu pour l'araignée, non-lieu pour celui dont la loi est dans le crime, et non-lieu pour elle, compagne de toute vie, accomplissement ultime. Merci. Alors maintenant, eh bien, malgré les difficultés de la période actuelle, puisque les cordes vocales n'aiment pas les frimas d'automne, et les miennes également. Donc voilà, je vous demande par avance de m'excuser pour les petits manques ou grands manques qu'il va y avoir peut-être. Voilà. Donc maintenant, c'est Ronsard que nous allons retrouver. Ce grand poète qui a su à la fois parler de plein de choses dans sa vie, des femmes qu'il aimait, et bien sûr la rose. Et pour moi, c'est un souvenir très particulier puisque
j'aimais beaucoup aller aussi sur les lieux où il a vécu. Et après les poésies de l'école que l'on apprenait, le premier poème que notre professeur de français nous a fait apprendre, c'était « Mignonne, allons voir si la rose ». Et ça, c'est resté toujours. C'est quelque chose que je privilégie, que j'aime beaucoup. Et je ne vais pas le dire, mais si vous le permettez, je vais vous le chanter. Mignonne, allons voir si la rose qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, à point perdu cette véprée, les plis de sa robe pourprée, et son teint au vôtre pareil. Là, voyez comme en peu d'espace, mignonne est là, dessus la place. Las, ses beautés, les séchoirs. Oh, vraiment, marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Lors, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. Nous partons maintenant dans une deuxième ballade poétique où l'amour est chanté. Amour désiré, amour contrarié, amour sublime, amour secret, amour dévorant, charnel, sans oublier l'amour maternel. Nous écouterons d'abord le beau poème de Marie-Noël, La chanson. Native d'Auxerre, née en 1883, Marie-Noël est élevée dans une famille très cultivée. Son père est professeur de philosophie et d'histoire de l'art. Bonne pianiste, grande lectrice, cette femme passionnée et tourmentée est toujours tiraillée entre sa foi et son désespoir. La mort de son jeune frère Eugène, retrouvé sans vie dans son lit le lendemain d'un Noël, lui fait prendre Noël comme nom de plume, d'où son nom Marie-Noël. Plusieurs fois distinguée, dont le Grand Prix de l'Académie française, elle est décorée de la Légion d'honneur en 1960 par le général de Gaulle. Elle restera célibataire, toujours dans l'attente d'amour qu'elle sentait mais qui ne se réalisait pas. Et elle dit toute sa solitude dans le poème que vous entendrez, où elle brûle d'amour en secret dans ses désirs. Puis, autre amour brûlant, parce qu'impossible, parce qu'irréalisable, c'est le grand amour de Cyrano, dans la pièce Cyrano de Bergerac, écrite par Paris par Edmond Rostand et jouée pour la première fois en 1897 au théâtre de la Porte Saint-Martin. Rostand, quand il écrit cette pièce, n'a que 29 ans. Et suite à plusieurs crises de dépression, il entreprend néanmoins l'écriture de cette pièce. Jusqu'aux dernières répétitions qui sont dites laborieuses, il doute d'un quelconque succès. La pièce, d'ailleurs, n'est prévue que pour être présentée une semaine. Mais ce sera, à cette première, un triomphe. 20 minutes d'applaudissements,
40 rappels à cette première. Le succès est total, inattendu et brillant. Et qui ne connaît pas de ce fait l'amour secret que Cyrano éprouve pour sa cousine Roxane? Mais il se trouve trop laid, vous savez tous pourquoi. Et de ce fait, il préfère utiliser une supercherie et souffler à Christian, le beau militaire dont elle était prise. Il préfère donc souffler les mots qu'il ne pourra jamais prononcer en son nom. Vous serez à l'acte 3, scène 7. Roxane est au balcon et elle voit Christian dans le jardin. Celui-ci est paralysé, Christian, par son manque d'éloquence, et il accepte dans un premier temps de répéter les paroles d'amour que lui souffle Cyrano. Mais dans cette situation de quiproquo, Cyrano, qui est caché sous le balcon, profite de la nuit pour prendre enfin, pour la première fois, la parole lui-même. Nous avons ici une déclaration d'amour passionnée. Vous écouterez Cyrano exalté avec la voix d'Alain Cochard. Chanson. Quand il est entré dans mon logis clos, j'ourlais un drap lourd près de la fenêtre. L'hiver dans les doigts, l'ombre sur le dos. Sais-je depuis quand j'étais là sans être? Et je cousais, mon cœur. Qu'est-ce que tu faisais? Il m'a demandé des outils à nous. Mes pieds ont couru si vifs dans la salle qu'ils semblaient si gais, si légers, si doux. 2 petits oiseaux caressant la dalle. De ci, de là, j'allais. Mon cœur, qu'est-ce que tu voulais? Il m'a demandé du beurre, du pain. Ma main, en l'ouvrant, caressait la huche. Du cidre nouveau, j'allais et ma main caressait les bols, la table, la cruche. 2 fois, 10 fois, 20 fois, je les touchais. Mon cœur, qu'est-ce que tu cherchais? Il m'a fait surtout 36 pourquoi. J'ai parlé de tout, des poules, des chèvres, du froid et du chaud, des gens, et ma voix, en sortant de moi, caressait mes lèvres. Je causais. Mon cœur, qu'est-ce que tu disais? Quand il est parti pour finir l'ourlet que j'avais laissé, je me suis assise. L'aiguille chantait, l'aiguille volait, mes doigts caressaient notre toile bise. Et je cousais. Mon cœur, qu'est-ce que tu faisais? Tira du balcon. Certes, ce sentiment qui m'envahit, terrible et jaloux, c'est vraiment de l'amour. Il en a toute la fureur triste. De l'amour. Et pourtant, il n'est pas égoïste. Ah, que pour ton bonheur, je donnerais le mien. Quand même, tu devrais n'en savoir jamais rien. S'il se pouvait parfois que de loin j'entendisse rire un peu le bonheur né de mon sacrifice. Chaque regard de toi suscite une vertu nouvelle, une vaillance en moi. Commences-tu à comprendre à présent? Voyons, te rends-tu compte? Sens-tu mon âme un peu dans cette ombre qui monte? Oh, mais vraiment, ce soir, c'est trop beau, c'est trop doux. Je vous dis tout cela, vous m'écoutez, moi, vous. C'est trop. Dans mon espoir, même le moins modeste, je n'ai jamais espéré tant. Il ne me reste qu'à mourir maintenant. C'est à cause des mots que je dis qu'elle tremble entre les bleus rameaux. Car vous tremblez comme une feuille entre les feuilles. Car tu trembles. Car j'ai senti, que tu le veuilles ou non, le tremblement
adoré de ta main, descendre tout le long des branches du jasmin. Le soleil des loups. Quel beau titre mystérieux et romantique. Ce poème met en musique un couple d'amoureux dans le silence de la nuit. Et le soleil des loups, c'est la lune qui les veille. Elle protège la complicité de leur union, leurs corps enlacés, et la beauté de la nature vient magnifier cette belle histoire. Ce poème de Robert Joly, poète d'art et poésie de Touraine, hélas disparu, vous sera dit par Janine Repère. Puis vous découvrirez cet autre grand amour magnifié par la nature en écoutant le poème Tendresse, qui vous sera dit par Franck Dardalon, son auteur. Ici, tout est douceur, tout est caresse des fleurs de tilleul, odeur boisée de la terre qui fume, écrit Franck Dardalon, pour ce couple seul au monde, qui goûte avec volupté et tendresse à la plénitude de l'amour, vécu comme au premier jour. On est au paradis terrestre par le talent de son auteur. Enfin, nous n'oublierons pas de parler de l'amour maternel, chanté par la grande poétesse Marceline Desbordes de Valmore, dans son poème « Ouvrez aux enfants », avant d'écouter Alice Boyer, qui vous chantera pour clore un chant pour clore cette deuxième partie de poésie. Marceline Desbordes de Valmore, femme poète, mais déjà comédienne à 16 ans, pour pouvoir survivre parce qu'elle avait perdu son père et sa mère, cantatrice, fut admirée par les plus grands, Victor Hugo, Balzac, Baudelaire et plus tard Verlaine. Baudelaire dira d'elle, d'ailleurs, qu'elle était la grande sœur des romantiques. Et aujourd'hui encore, Julien Clerc, Pascal Obispo, Benjamin Biolay chantent ses poèmes. Son talent, son lyrisme, sa modernité d'écriture lui vaudra une pension royale sous Louis-Philippe et plusieurs distinctions académiques. Philippe Thibault nous fera écouter toute sa tendresse et sa mansuétude pour les enfants, elle qui pourtant en avait perdu 4 sur les 5 qu'elle avait élevés. Le soleil des loups. Regardez-les partir sous le soleil des loups, épaule contre épaule, enlacés par la taille. Rien ne compte pour eux que ce champ de bataille caché parmi la brande et qu'ils taisent jaloux. Leurs baisers sont profonds sous le soleil des loups. Le pin ne trouble pas la pousse des bruyères, les parfums mariés enivrent l'odorat. La mer a revêtu son manteau d'apparat or et bleu, mais là-haut, les arbres à crinières veillent dans le souci des confuses bruyères. Voici l'herbe, complice en sa verte longueur. C'est là qu'à l'heure nuit, où le fou blanc repose, le marin vient se fondre à la fille dispose. On sème à bras le col, on sème à bras le cœur, et la lande nocturne est moite de langueur. Bonheur d'une nuit tiède où brille le silence. Une vague timide a retenu son pas, et les jeunes amants retrouvent leurs ébats en radieux soupirs frisant la violence. Mais le soleil des loups gardera le silence. Bien, je vais devoir vous demander votre indulgence à plusieurs titres. La première, je ne suis pas obligé de vous raconter ma vie, mais j'ai fait une fausse route
en avalant des comprimés le matin, et j'ai un comprimé qui est allé se loger dans les sinus. Donc j'ai la voix cassée, et je vais être obligé de hurler pour que vous m'entendiez, quelque chose qui devrait être susurré. Deuxièmement, votre indulgence, parce que je n'ai plus du tout le physique de l'emploi. Ce poème, j'ai commencé à l'écrire quand j'avais 20 ans. Il n'est pas encore terminé. Et en particulier le titre, il a changé de titre assez souvent. Il s'est appelé Forêt, il s'est appelé Printemps, il s'appelle Tendresse. Je pense que demain, il s'appellera Ultime Langage. Mais j'en sais rien. Voilà. Alors, je vais vous demander votre indulgence et imaginez que vous avez devant vous un gamin de 25 ans, fringant et avec une tignasse échevelée. Je sais, ça demande beaucoup d'imagination. Vous pouvez fermer les yeux si vous voulez, ça aide. Dans la forêt, où sont les tilleuls et les buis, viens bercer avec moi l'amour inassouvi qui dort comme un enfant en nos cœurs éblouis. Et puisqu'en notre amour nous voilà enfin seuls, laissons-nous recouvrir de l'odorant linceul que font en se posant les fleurs des grands tilleuls. Courbes et contre-courbes, le contour de l'épaule, la chute de terrain, le galbe de la hanche et celui de ton sein, violoncelle amoureux qui frémit sous ma main. Je façonne tes formes, et moi, le mécréant, je retrouve les gestes qu'eut Dieu en te créant. Comme un long chapelet qu'on égrène sans fin, j'égrène entre mes doigts la pointe de ton sein. À chaque grain, je fais un vœu, tous les 10 grains, une prière. Que cette heure soit la dernière, et Dieu fasse ce que tu veux. Ne parlons plus, fermons les yeux. Peut-être qu'à la fin, peut-être qu'au 100e, je vais guérir enfin de l'angoisse suprême qui me hante depuis toujours, de l'aveugle qui sent qu'il va devenir sourd. Car je pourrais encore apaiser ta détresse, car je pourrais encore te dire ma tendresse en effleurant ta peau d'une infime caresse. Quand le soir en venant étirera ses brumes et les odeurs boisées de la terre qui fume, que les derniers rayons t'auront peint un costume, ton corps, tout embaumé des émois que nous eûmes, je t'en mitouflerai, de peur que tu t'enrhumes. Ouvrez aux enfants. Les enfants sont venus vous demander des roses. Il faut leur en donner. Mais les petits ingrats détruisent toutes choses. Il faut leur pardonner. Tout printemps est leur fête, et tout jardin leur table, qu'ils prennent à loisir. Ils nous devront du moins souvenir délectable d'avoir eu du plaisir. Demain, nous glanerons les roses répandues, trésors du jardin vert. Ces haleines d'été ne seront pas perdues pour embaumer l'hiver. Ouvrez donc aux enfants qui demandent des roses, il faut leur en donner. Et si l'instinct les pousse à briser toutes choses,
il faut leur pardonner. Eh bien, ça va être une chanson que vous allez entendre pour la première fois. Donc, on a fait la générale dimanche dernier, lors de la remise des prix d'art et poésie. Et là, c'est la première fois qu'on la chante, enfin, que je vais la chanter en public. Alors, que je vous dise, c'est un poème d'Alain Cochard et qu'il a mis en musique. Donc, c'est pour ça que c'est une première. Il est en train de mettre en musique d'autres chansons et on aura le plaisir de les chanter peut-être. Voilà. Alors ça parle d'amour, là encore, d'amour qui était tabou, presque défendu. Ça s'appelle « À la septantaine ». À la septantaine, mon vieux cœur usé, dis-moi, tu t'éveilles. Tu me fais penser au vers de Verlaine. J'ai peur d'un baiser comme d'une abeille. J'ai peur d'un baiser comme d'une abeille. Il est à la page sans cacher son âge, toujours avenant et si prévenant. Il vous fait la cour par mille détours sans parler d'amour. Un baiser reçu, je serais ému, comme pour le premier. Est-ce raisonnable? Et n'est-il risqué de tenter le diable pour cet homme affable? J'ai peur d'un baiser comme d'une abeille, j'ai peur d'un baiser comme d'une abeille. Puis-je sans trahir mes doux souvenirs, aimer à nouveau, redire ces mots tendres et souffrir, qu'un nouvel amour efface mais toujours. Je suis d'un autre âge, un baiser m'engage, je ne sais mentir, même pour séduire. Mais si j'aime grave, me faire son esclave, et ma pire hantise. J'ai peur d'un baiser comme d'une abeille, j'ai peur d'un baiser comme d'une abeille. Je souffre et je veille sans me reposer, j'ai peur d'un baiser comme d'une abeille. Dernière séquence poésie. Il court le bonheur. Il court le bonheur, c'est le titre d'un de nos récitals passés. Le bonheur n'est pas le thème privilégié des poètes. Ils sont plus souvent portés à exprimer la mélancolie, la tristesse, voire la révolte, les duretés de la vie. Nous avions cependant décidé lors de ce récital d'être résolument optimistes, tout en n'ignorant pas que si le bonheur court, c'est qu'il est difficile à attraper et même difficile à conserver. Comment définir le bonheur? C'est peut-être quand les choses ne vont vraiment pas que ce qu'est le bonheur apparaît le plus clairement. Dans son poème, le premier qui va être dit, le poème de Verlaine, Verlaine est loin d'être en situation d'être heureux, puisqu'il est reclus dans une prison pour avoir blessé Rimbaud d'un coup de pistolet. Mais il perçoit de sa cellule les signes d'un bonheur possible, fait de simplicité. Paradoxalement, c'est dans la détresse qui est la sienne qu'il ressent, exprime magnifiquement et nous fait partager son idée du bonheur. Tout naturellement, après Verlaine, viendra Rimbaud,
compagnon d'une aventure personnelle et poétique qu'on peut dire démentielle et mémorable. Lui, il n'est pas reclus, il marche. Il marchera toute sa vie dans une communion avec la nature, une ivresse qu'il nous fait partager. Le bonheur qu'il ressent est absolu et sensuel, un véritable jaillissement de vie. Le ciel est par-dessus le toit. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevés. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis, au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Ou, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irais dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirais la fraîcheur à mes pieds, je laisserais le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai pas, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Verlaine et Rimbaud se sont souvent moqués de leur contemporain François Coppée. Ils l'ont même pastiché. On lui reprochait la banalité de son inspiration. C'est qu'il la trouvait précisément dans les choses simples de la vie. Tout ce que Verlaine évoque dans son poème, qu'on vient d'entendre, mais ne saura jamais goûter. Pas plus d'ailleurs que Rimbaud. La cueillette des cerises, qui va être lue par notre ami Guy, en présente un tableau d'une grande fraîcheur. N'en doutons pas, le bonheur est dans le verger. Nous continuerons avec Victor Hugo dans le même registre. La jeune fille qui cueillait les cerises est maintenant au bord de l'eau, déchaussée et décoiffée. Là où Coppée se contentait d'observer, le séducteur Hugo semble, lui, nettement plus hardi et proche d'arriver à ses fins. Tout cela est bien sûr très romantique et loin des façons de faire contemporaines. Mais ne perdons pas des bribes de bonheur en se bornant à échanger ces 06. Marie-Chantal Tisse, ma complice, nous montrera dans un de ses poèmes que le registre des sentiments délicats n'est pas définitivement clos. Les frétilleuls en fleurs sont là pour accueillir les amoureux, sous leurs ombrages propices à échanger des mots doux, à unir les regards, à partager les mêmes rêves et au final à se préparer une vie d'amour et de bonheur.
La cueillette des cerises. Espiègle, j'ai bien vu tout ce que vous faisiez ce matin dans le champ planté de cerisiers où seul vous étiez nu-tête en robe blanche. Caché par le taillis, j'observais. Une branche lourde sous les fumures vous barrait le chemin et se trouvait à la hauteur de votre main. Or, vous avez cueilli des cerises vermeilles, coquettes, et les avez mises à vos oreilles, tandis qu'un vent léger jouait dans vos boucles. Alors, vous asseyant pour cueillir un bleuet dans l'herbe, et puis un autre encore, vous les avez piqués dans vos cheveux d'aurore, et les bras recourbés sur votre front fleuri, assise dans le vert gazon, vous avez ri, et vos joyeuses dents jetaient des étincelles. Mais pendant ce temps-là, ma belle demoiselle, un seul témoin, qui vous gardera le secret, tout heureux de vous voir heureuse, comparaît sur votre frais visage animé par les brises, vos regards aux bleuets, vos lèvres aux cerises. Elle était déchaussée. Elle était déchaussée, elle était décoiffée, assise les pieds nus, parmi les joncs penchants. Moi, qui passais par là, je crus voir une fée, et je lui dis, « Veux-tu t'en venir dans les champs ?» Elle me regarda de ce regard suprême, qui reste à la beauté quand nous en triomphons, et je lui dis, « Veux-tu, c'est le mois où l'on aime, veux-tu nous en aller sous les arbres profonds ?» Elle essuya ses pieds à l'herbe de la rive. Elle me regarda pour la seconde fois, et la belle folâtre alors devint pensive. Oh, comme les oiseaux chantaient au fond des bois, comme l'eau caressait doucement le rivage. Je vis venir à moi, dans les grands roseaux verts, la belle fille heureuse, effarée et sauvage, ses cheveux dans ses yeux et riant au travers. Sous les tilleuls en fleurs, nous la goûterons, la félicité, mon cœur. Nous la goûterons, sous les frais tilleuls en fleurs. Des mots doux diront dans l'air parfumé, mon cœur. Des mots doux diront, sous les frais tilleuls en fleurs. Des rêves feront dans l'ombre sucrée, mon cœur. Des rêves feront sous les frais tilleuls en fleurs. Nous enivrerons de senteurs ouatées, mon cœur. Nous enivrerons sous les frais tilleuls en fleurs. Et nous oublierons les vertes ramées, mon cœur. Et nous oublierons les tilleuls en fleurs. Alors, unirons nos yeux étoilés, mon cœur. Et nous goûterons à l'amour en fleurs. Merci à tous. Et je dois dire un grand merci à Alain et à Marie-Chantal qui ont orchestré cet après-midi. Merci à eux parce que c'est du travail de préparer toute cette présentation et j'en suis parfaitement reconnaissante. D'autre part, je suis excessivement fière d'être votre présidente parce que vous êtes plein de talent.